Ketika mimpimu yang begitu. Hai, kali ini Aldisa Channel mau menjelasin manfaat daun karuk ya. Nah, ini daun karuk, namanya daun karuk. Hampir seperti daun sirih. Tuh, dia ada bunganya seperti itu. Dia memiliki manfaat yang sangat banyak, terutama di bagian pernapasan ya, seperti batuk maupun flu. Kemudian yang dipakainya pun bukan cuma daunnya, bunganya bisa dimanfaatkan, daunnya dimanfaatkan, dan akarnya pun bisa dimanfaatkan. Nah, saya akan menjelaskan tentang daun karuk. Tumbuhan yang masuk satu famili dengan sirih ini memiliki khasiat dan manfaat sebagai obat herbal untuk mengobati berbagai jenis gangguan kesehatan. Nah, daun karuk ini memiliki khasiat sebagai peluru lendir. Kemudian akarnya tuh berkhasiat sebagai peluru kencing untuk mengatasi batu empedu. Nah, manfaat lain tuh penyakit kulit panu, sakit perut, malaria, nyeri tulang, nyeri gigi, itu juga bisa diobati dengan daun karuk ini. Saya udah membuktikan, cukup ambil daunnya saja, diremas-remas, kemudian disiram air panas, diminumkan kepada anak yang lagi batuk. Insya Allah sehari 2 hari sembuh, tapi tergantung antibodi anaknya ya. Ini penampakannya seperti ini. Kalau misalnya ada yang mau nanya, bagaimana kalau untuk pengobatan asma, bisa nggak? Bisa, insya Allah. Baik-baik lagi, kita sambil berdoa untuk berobatnya. Caranya, ambil daunnya ini 6 lembar, kemudian dicuci. Setelah dicuci, dihaluskan, kemudian direbus menggunakan 600 ml air atau 3 gelas air, direbus. Nah, sampai kurang lebih 30 menit, kemudian didinginkan, saring, lalu diminum kurang lebih 2 kali setiap pagi dan sore. Kalau untuk sakit perut, caranya ambil 3 atau 4 biji nih bunganya ini, kemudian rebus pakai air bersih hingga mendidih. Nah, lalu dinginkan, airnya disaring dan diminum. Kalau untuk batuk seperti saya kasih tau tadi, bisa 1, 2 atau 3 ya. Kemarin saya cuma 1, 2 daun inilah, yang besar 1, yang kecil 1. Saya langsung remes-remes, saya siram air panas, saya minumkan ke anak saya yang lagi batuk berdahak. Alhamdulillah sekarang nggak pernah kambuh lagi atas izin Allah ya. Terus kalau untuk mengobati malaria, ambil akar karuknya secukupnya. Akar karuk, kita cari akar karuk tuh, bawah itu ada akarnya, kita cabut ya, kita ambil, dibersihkan dulu, baru rebus hingga mendidih, saring, minum 2-3 kali dalam sehari. Nah, masih banyak lagi manfaatnya, seperti untuk nyeri tulang, buang air kecil, cara mengonsumsi karuk untuk mengobati gigi juga bisa dengan cara diseduh air panas akarnya, lalu pas hangat-hangat bisa dikumur-kumur ataupun diminum. Kalau ada yang nanya lagi nih, kalau untuk panu gimana? Kalau untuk panu pakai daunnya juga. Caranya dioleskan atau diremek-remek dulu lah, diremes-remes, baru dioleskan ke kulit yang kena panu. Lakukan setelah mandi, ulangi beberapa kali dalam 1 hari agar panu cepat hilang. Itu aja dulu sementara saya infoin manfaat daun karuk. Nih, daun karuk atau nama lainnya sirih tanah ya. Nih, dia family sama daun sirih. Jadi dia ada bunga seperti ini nih, dan dia tidak berbau seperti daun sirih.